l'avancée des travaux, ben, moi, je suis amplement satisfait de l'avancée. Pour vous dire, l'année dernière, vers novembre, la, nou ti vinn, e nou ti vreman trakase. Pa ti ena nanye, ti ena zis later. Donk, azordi, nou trouv tou bann infrastriktir inn sorti de ter e an vwa de konplesion. Mwa, mo demann enn kestion, par exanp, petet zot bann kamarad pa'nn realize, tou le rezo elektrik, li ankastre, hein, inn fini branse partou. Donk, kouma pare, elektrisite osi pou ena. Ben, amplement satisfait, tout comme le Premier ministre qui lui aussi, donc, a été satisfait de ce qu'il a vu. J'espère que vous aussi, chers amis, ben, maintenant, ça y est, tout le monde est confiant e ki ansam, hein, nou tou, nou priye bien ansam pou ki vreman nou terminn a tan e nou kapav fer les Jeux, le judo et la natation ici dans le cadre des Jeux des Îles. Et là, nous sommes à combien de pourcentage, en fait, de... Autour de 70 %, donc un peu de tout. Et donc, comme on l'a dit, d'ici le 30 juin, donc nou pou ena nou bann infrastriktir. Et au niveau des coûts, Enn sekter pou bann aktivite sportiv. Nou le a lavenir kapav fer bann konpetision, kapav servi sa e rantabiliz li, parski nou pe met boukou larzan ladan. Li pa zis, biensir, pou bann Morisien, li pa zis pou sa program ki nou ena, pou ena de konpetision o pli o nivo, me nou le ki nou gagn bann etranze ki vinn la e ki vinn servi, biensir, sa bann infrastriktir la. Donk, se enn vizion a lon term e mo le ki sa, li pou vreman donn enn veritab boost a sa sekter ki nou le kree, donk, dan le domenn di spor. Le judo notaman. Ben, kouma mo finn konstate zordi avek bann explikasion ki nou finn gagne, an prinsip, zot bizin pre. Me, kone, mo pa kontrakter, mo pa dan sa domenn la. Mo kapav zis ekout inpe bann previzion ki'nn fer mwa de lapar de bann profesionel. E mo bizin dir bann profesionel la, avek MMIL, kanmem zot konfian ki nou pou kapav servi sa de infrastriktir la. Alor, mo trouve, mo pe priye osi ki nou gagn bo tan, hein, ki bizin, pou ziska ki nou kapav ede pou konplet, donk, sa de infrastriktir la. Good? Ok.